Aba nabo omugyenzi bayoreka abainazi oku babatahiriire eshaaha ibiri n'ekicweka z'ekiro bakataaha omu kishengye ahi bashangire omushaija ayezirikire etawuro bakatandikiraho kumutemagura kandi nyina bo obaire yaaza omu toyireti ahu arugire nairukanga okureeba ekyabaho bamutangiire aha muryango nawe bamutemagura beitu tiyaafa. Babandize kutema maama hanu abyara atyo ku bahize babwena kutaaha omunju. Atyo basanga tata kuriya owu kisengye ahu abaire ari, aheza kwefubuka tawuro bahika nibamugwamu barikumutema. Atyo agira ati, Baanyita! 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 Atyo maama nawe nikwo kuteera enduuru kuriya, na naanye nkateera enduuru. Ogwo agumaho nandeeba ndikuteera enduuru, tihaine eki ankozire. We oriya azayo kuriya amuteera oriya aguma naagira ati, Baanyita! Ku baaherize kugyenda na naanye mbandize naaza kuriya ow'ekishengye. Batakagyenzire naabanza naaza kurya akakye ow'ekisengye nk'oku baabaire nibasohora ati mbareebere. Tuhurira enduuru. Hati nteekateeka ngu n'abaana ba muriranwa aruguru. Hati kuba ndi aho, hati ogwo omukazi aiza, ati baanyita, hati abaana boona baabatematema ati n'omushaija baabatematema. Twigura. Kuza kuhika aho omukazi tumuronda akora ki? Abura. Tuhika aha nsanga omushaija ari aho ajwaire busha, tihaine eki ari, hati ngarukayo naanye niinyiruka. Nyakwitwa abaire ari omubiiki wa sente z'akabokisi ezi abaire abiikire omu nju kandi ezi ekibiina kyaba nikiza kubagana eriizooba, eki bamwe barikuteekateeka ngu nikyo kirigiriireho abashuma. Abaire ari omubiiki waitu w'akabokisi ahari Kashekye. Nyowe ninteekateeka kugira ngu abamwitsire n'abainazi baabaire nibateekateeka kugira ngu aine esente z'akabokisi aku abaire naatubiikira, tubaire nituza kubagana eriizooba shaaha itaano z'akasheeshe, abainazi baija baamwita nyekiro shaaha ishatu. Okuteekateeka kwangye nyowe ninteekateeka kugira ngu nibenda amagara ge nk'omuntu. Beebatiziriire sente ahabw'okuba omukazi niwe aba agiire omu toyireti. Nibaza kubanza baite omukazi reero babona kutaaha omu nju kwiba sente baite omushaija. Kwonka ku ekigyendererwa kyona nibenda omushaija amagara ge. Aba nabwe nibagira ngu eby'okwerinda omu kyanga kyabo bikiri kubi. Bati, Baamusatura eki, baamutema eki, baamutema oku. Maama ku twamureeba eshagama ei yaarimu bamujuumika bata omu rukoroto omu omu rwigi rwe nimwo bamujumikire. Kwonka kuza kumwiha okumutwara, yaanayasama mbwenu twantuma ngu takurugayo. Ezi ntenda karungi ab'okwiba enkoko bakabaga embuzi z'abantu hati bahika n'aha kutema abantu kwiba ebintu byabo. Mbwenu nkaitwe aba Kashekye tukashabire gavumenti etwongyereho man power tubaase kwekuuma tukumenya ebintu byaitu. Pooriisi yahika omu mwanya ogu kandi yaikiriza abantu okuziika omuntu waabo orikuteekateekwa kuba naija kuziikwa nyenkyakare kandi omukazi we ariyo natunga obujanjabi ah'eirwariro rya KIU Ishaka omuri Bushenyi. Gashakwa Ben Muhoozi.